Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Steam some fish and roast some yam. And cook down some yam, a soft yam and yellow yam, yuh know. Steam fish, soft yam with yellow yam. Nuh have no green banana today. Excelsior product, bredda. Of course, bredda. Yeah, bredda. Yuh vex, Jerry? Yuh want something? Pon di video yuh answer. Nuh talk to mi, man, and lef mi alone. We have crackers fi cook with fish. That's all mi have fi tell unu. Yeah. So unu just Yuh hate di whole family a we? When unu a forward, unu bring crackers. Unu bring fish, 'cause we have crackers. Some guests come here fi yuh, yuh know. So yuh just forward with yuh crackers, then, with yuh fish then. Yeah, somebody come to yuh, sir. See books deh. Manners and respect, man. Yuh know mi think a some girl. When mi hear seh some guest, mi think a some girls, yuh know. Ah, so him mi have to deal with. Yeah, 'cause mi a girls man, yuh know. Mi have to pick an appointment 'cause di boss catalog full. Yeah, catalog full. Mi have to put in mi thing fast. Yeah. Book out. Surely hopefully him can see yuh by Friday. Yeah. Hopefully him can see yuh by Friday. Yeah, man, mi always be here. All right. Yuh get pay pon Friday, Brooksy? Safe travel, we Yuh get pay pon Friday? No, no, no. If payday fall pon Friday, yeah, no, sometime payday fall pon Sunday too, yuh know. Yo, boss, take care of yuhself, yuh know. Safe travel pon di gram, Razor. Look like it nuh plug in sick. Yuh got this. And him did a feel up self. And a go tell mi seh him did have 3 grand. And him cyaan find one 'cause him did want a draw weed. Send yuh out and forgot. Forgot. So quick. Yuh want dat spliff? Remember work, mi come, yuh know. Him come a sports. So him cyaan dash fi money, yuh know. But mi come fi receive money. And him send yuh out. Him send mi out and forgot. Him lucky. Mi kinda glad him send mi out. Mi glad yuh fuck. How yuh mean? Mi just win. Yeah. Yeah, man. Yuh nuh do him nothing. Yuh nuh do him nothing, yuh know. Di man just give yuh dat $1,000 deh. Yuh end up go buy a draw weed out of yuh thousand. Mi see such man come give mi thousand again. Seh mi fi go buy a drink fi mi and him. Yo, man. Mi step inna bar, mi buy one light beer. And one drink a rum. Weh yuh buy? One light beer and one drink a rum. Such man fi give mi back like 8 bills, him give mi back 13. Seh, yeah man, mi go look dat thousand yah change and give back such man fi him 8. And mi tek 5 and fi mi light beer and give him drink a rum. Yeah. All di guys tonight, yuh know. One night to go black. Mile up dem, Brooksy, mi nah dash dem weh, bredda. One night. And mi never rob nobody, mi nuh put no gun pon no man. Yuh understand mi, bredda? Why dis haffi happen to mi? Dem nuh must mile up. Memba, money mi go a road fi look, yuh know, bredda. One night, so mi a go get money and go home lef it. Nowadays, as a man do so, mi seh, see back yuh money. Alright. No, bro, Jerry, dem time dem mi nuh do dat. Just go buy some. Oh, mi fi do dat, Jerry, how mi a go survive? And di whole a yuh lucky a dash dem time deh, yuh know. Probably yuh da get more. Just go buy one something, sir. When, when? Probably. No, bredda. No, bredda, money mi go a road mi look. How mi fi dash weh mi luck dem, Jerry? No, man, believe yuh mi, man, mi nah hide yah. So mi a live from years. Yeah, man. Nuh rob nobody. Yeah, man. Proper wallet. 'Cause mi just go buy something over deh so fi di 5 bills. Brooksy, memba mi tell yuh seh mi deh uptown, yuh know. Yeah. Back inna my days when mi a launch, yuh know. Lean up a place and see people come wid bag. If mi work, so mi tell him yes. Mi nuh know yuh. Him know mi? Mi tell him, yes, a yah mi work. Seh him a beg mi keep dem yah fi him, him a run go back up and mi seh, leave him lef something. Lef him a gi yuh. Yes, well, from mi get dem yah, mi run go back home. Yuh tek yuhself. Yeah, man. Then wah happen bout dat? Yes. A weh mi come out fi look? No food and money. And mi get two bag a food. Two bag a food and value. Mi go round, mi sell and mi have all type a something. Gone home, man. Yeah, man, mi go home. God send dis fi mi. Yeah, man. Then mi a idiot, Jerry. God send an angel fi yuh. Wah happen to yuh, man? Mi go home. Yeah, man, God send dis fi mi, man. Eh? Yeah. Memba mi come uptown broke, no bumboclaat, lean up at da place yah, look at da money, yuh know. How mi a go get di first money if yuh carry Yeah, yeah. God send dis fi mi. And yuh come ask mi if mi work yah so. Yeah, man. Mi tell yuh yes. 'Cause probably mi nuh know if a something a go happen fi mi. Kinda work yuh waan gi mi? Mi seh yes. Yeah, man. So here yah now, yuh seh yuh a lef dem here wid mi till yuh come back. Mi good, man. Yuh nuh know if a mi gone wid dem. No, sir. A nuh must mi, yuh know. Mi can lef dem deh. Yes. Yeah, go look fi somebody weh work yah so, man. Yeah, man. Work yah, yuh know. No, sir. Belly drop inna hole. Yuh haffi go look fi di somebody now weh work yah so. Mi nuh work yah so. Mi nuh work yah. No, mi nuh work here. Mi work everywhere. Yeah. Bredda, mi nuh put gun pon people, man. Mi nuh do it. Yuh understand mi? Yeah, man, mi nuh put gun pon people. Mi a magic man. Mi just go a road and people haffi just gi mi money. And give yuh things. People haffi come lick up inna mi. Mi nuh know wah. Yeah, man. Mi nah suffer, bredda, pon di wayside. Yuh understand? Things haffi fall fi mi, man. Mi nuh know wah mek. Mi nuh know how. Look here. So mi just know seh da likkle luck deh did deh fi mi, bredda. Yuh see inna dem days deh weh Cat a tell yuh bout? Yeah, man. Mi know weh Cat a tell yuh. If yuh go out a road deh, bredda, and whatever out deh fi yuh, come back in wid nothing, no, and see wah happen to yuh inna di village round deh, round deh wi live. Come back in wid nothing and see wah happen, no. Nothing, yuh know. Weh yuh a go survive off a round deh? Yeah, man. Weh yuh a go survive off a round deh? Yuh haffi go out deh. Yuh nah put yuhself inna no problem. No. No way. And nobody point no finger pon yuh. Yeah, man. Yeah, man. But yuh lean up a one place, man, and a man just carry something come gi yuh, yuh know. It is. Yuh never call nobody. Yuh know, deh all a road, and when yuh look, yuh see all a countryman come off a bloodclaat case, son. And yuh know seh weh yuh happen. A 5 pound a weed dat, yuh know. And him carry box go put down deh so. Yeah, man. But yeah, yuh madman, bredren. Yeah. But through him fraid police, him gone all way down deh so, yuh know. Countryman gone watch dis box, yuh know. Yeah. Yuh just send yuh madman bredren far. Go back and come here. Go fi da box deh, carry come. Yeah, man. Yeah, man, and yuh carry dat bad card come gi mi, man, and yuh tek dat and yuh tek go back yuhself to yuh district. Yuh nuh go sell weed fi di week. Yeah, man, yuh good, man. Yuh mek a money, yuh mek a money right deh so wid it. Yeah, man. Yuh mek a money. Yuh good thing a joke, and dat di town was all about, yuh know, yuh nuh haffi put yuhself inna no trouble, yuh know. No. Just stay pon di side and gwaan and so, bredda. Look. Yeah, man. Must mek a money, man. Just use yuh eye, bro. A weh yuh a seh, man? Mi deh uptown inna night and see cokehead a sell 1 pound a weed fi $600. A morning mi can sell dat fi three five, $3,000. Right away mi pop off five bills gi him, him glad and rate mi a fuck. Praise mi good. Good herb too, yuh know. Quick. Yeah, man. It's all about di town, bredda. Yuh haffi survive when yuh out deh, man. Yeah, man, and yuh nah do nothing fi no police come all and pull yuh and carry yuh a jail. Alright, Tooms. Only thing di police dem carry mi fi a jail round a town yah, yuh know, is fi knock yuh down, gamble, smoke weed, and walk wid offensive weapon. Mi never go a jail fi nothing more. No, police never lock mi up fi nothing more, bredda. No, police must a see mi pon various place and detain mi. Yeah, but mi nuh go a jail fi nothing else. Yeah. Offensive weapon like what? Offensive weapon, mi nuh know weh police call so. Knife. Mi nuh know weh dem call so, man. That a offensive weapon. Well, a dat dem lock mi up. Yeah, not offensive weapon. Yeah, that a offensive. Knife. Yeah. Yeah. That mi just, yeah, mi. Then a dat mi tell yuh, police nuh charge mi fi offensive weapon, so anyone yuh waan call it. Yeah, yeah. Police never charge yuh fi gun yet. Yuh nuh waan know, man. Mi know dat. Yuh a di judge. So a yuh did charge mi, Jay. Yeah. Offensive weapon police charge mi for, mi nuh know a wah. A long time mi know yuh, Cat, so weh yuh a seh? Mi nuh seh police charge mi fi offensive weapon. Yuh waan see a gun, yuh know, up to yuh. Mi never seh dat. Yeah, yuh waan know if a gun. A yuh bredda see a gun? Jesus, him bwoy, mi a tell yuh. Bredda did tell yuh seh dem charge mi fi gun. Bredda did. I tell yuh see a ratchet knife. Di man seh it's knife and gun. And a him bring up gun argument. Yeah, so mi never tell yuh bout no gun. But yuh waan know weh mi charge for? Mi never tell yuh bout no gun, bredda. Yuh did never seh dat, but yuh waan know weh mi charge for? Mi a put words inna mi mouth. Offensive weapon nuh cover di argument. But mi ask yuh if a ratchet mi go and gun, yuh know. Wah dat for? Wah dat for? A nuh ratchet alone a offensive weapon. A dat mi waan know. A can razor blade. Yeah. Alright. Yeah, so weh dat for? So mi nah ask yuh. So weh dat for? It's alright. Okay, Jay. All a dem a offensive weapon. No, dat mi seh, yeah, offensive weapon. So weh yuh a fight mi down fi know a wah kinda weapon? Weh dat good fi yuh? Yeah, Judge. Weapon of mass destruction. Judge. Yeah, yeah. I don't want hear a clearer statement. If mi did a judge, mi wouldn't ask yuh. If mi did a judge, mi wouldn't ask yuh, and mi did a charge yuh, bredda. So weh yuh a talk bout if mi a judge? If mi did a judge, mi wouldn't ask yuh. More big up mi cousin Chanel pon Instagram. No, mi a charge yuh. Mi a charge yuh fi it. From once police write this come to mi. Price fi offensive weapon. Follow her. Mi done tell yuh already, bredda. Seh if mi did a judge, charge yuh. Just give her one DM pon di channel, see? Body hair. Gun, acid. Machete. What kinda offensive weapon mi fine wid? Yes. Yuh waan know dat? Yuh a judge? If mi a judge, mi lock yuh up. Mi lawyer now wi tell yuh. Yeah, man. Yeah, man. If mi a judge, mi nuh lock yuh up, bredda. Mi lawyer wi tell yuh, Judge. Jerry. Judge can't lock mi up. Yuh try case, a police lock mi up and bring mi to judge. And judge try case. Judge try mi. And sentence yuh too. No. It's alright. A regular judge remand unu back. Yuh sentence yuhself. Regular judge remand unu back. A nuh judge lock unu up back. Oh. Cat, come on. Then nuh because yuh sentence yuhself, judge put yuh back in custody. Yeah. So nuh judge remand yuh back, bredda. Then mek yuh coulda talk yuh clear way out. Without di judge, yuh nuh either what. Yuh know, if di judge seh go on home, yuh a go go home. Eh eh. No, so yuh haffi can talk yuh way out. No, no, no. Yeah, it depends. Sometimes yuh can't talk to judge, much less. Judge a idiot? Sometimes yuh can't talk to judge. Judge haffi can see through yuh case and see seh yes, this young man. Sometimes judge nuh waan talk to yuh. So when him nuh put yuh fi lock off till him ready? Him nuh waan talk to yuh, so if yuh nuh get a lawyer, yuh can't talk nothing at all. No, no, no. Dat a who? Right now, mi a tell yuh dat. Dat a, oh, oh, oh. Anybody judge can, I want tell yuh, man, it depends pon yuh case, bredda. Just listen to every accused and every complainant. Yuh can't tell mi dat. Talk to di judge. Yuh can't talk to di judge. What mek? Judge a go pay fi lawyer fi mi. Judge, yuh want dat? So mi nah mouth. First thing if judge a seh yuh lawyer is here, no, remand. Done argument. So how long him a go remand mi for? Straight, bredda, straight. Straight till when? Till whatever time yuh get yuh lawyer. No, no law nuh go so. Which law go so? Right now, yuh law go so right now. Mi a tell yuh dat. So when mi a go get yuh lawyer? Yuh haffi go get it. Illegal lawyer gi yuh dem. Legal aid, fi gi yuh, fi gi yuh. Lawyer gi yuh dem. Fi gi yuh. Yes. Mi a tell yuh dat. Yuh can't talk to di judge. Because dem find seh yuh need one. Yuh know a nonsense yuh a tell mi. A judge, a who nuh broke judge bad? A nuh mi. Oh, yuh mean? Law set it. Judge, yuh big judge. Law then. Hold on, judge a lawyer did it deh? Cat, listen to mi now, man. Mi nuh big on no law, but look now, a mi haffi go tell di lawyer weh fi tell judge seh. So then what? Mi shit dash weh pon mi. Mi can't tell di judge. Yuh can't talk to him. Mi nuh, mi can't try then. Yuh can't talk to him. Mi nah tell legal aid nothing. Him a go remand yuh straight. Then mi care. Mi case nah go try. Him a go prison yuh, bredda. Mek him abuse mi. Yeah, man, him a go prison yuh. Yeah, man. Mek him abuse mi, cause no, him nuh try mi yet, yuh know. Uncle abuse him can't abuse mi. Him try mi yet? Him a go send yuh down. Send mi down fi what? How much innocent man deh a prison? Mi nuh waan know. Mi a talk bout mi. Mi a tell yuh dat. Send mi down fi what? Him try mi yet? And him nuh try mi. Him try mi? Mi seh nuff case if unu nuh have a lawyer fi spend a money now, bredda. Dat. Mi a tell unu, man, a wah happen to unu, man. Dat a weh unu broke judge dem, yuh know. A dat mi a tell yuh, mi know. A nuh like mi nuh know. Dem a go kill mi round a jail 'cause mi nuh have no lawyer. And mi nah talk to no Legal Aid. Bout wah? Tell Legal Aid what? Weh mi a go tell him seh mi waan talk fi miself. Shit dash up pon mi. Mi cyaan go up a court go talk to di judge. Den mek him come talk to mi round a jail den. Him better mi. Him better mi. Den wah mek mi cyaan talk to him? Den now wi broke him so. Weh di fuck wi do? How yuh mean, a who do it? Bigger which fucking heads? No, a man is just a man. Bredda, di bigger. Mi do my crime, mi cyaan talk fi miself. Weh yuh a go tell mi bout lawyer? Yuh have money fi gi mi fi pay fi lawyer? Weh di fuck yuh a tell mi bout lawyer? Yuh gi mi money fi pay fi lawyer? Weh yuh a tell mi seh? Yuh haffi go find di lawyer. Mi a go live round a jail 'cause mi nuh have no lawyer nuh inna mi family. No lawyer nuh inna mi family. Weh mi a go get it? Money get him. Go find di money. Money last round a jail? I bet yuh only yuh bredda or somebody borrow money. Borrow money, pay, gi lawyer fi tell yuh dat. Yuh nuh haffi find it. Yuh nuh haffi find it. Somebody borrow money, come find it dat fi yuh. Mi a tell yuh dat. But weh, him a go talk to di lawyer himself? Him nah go talk to mi. Mi nah talk to no lawyer. Mi nah talk to him. Pay fi talk fi yuh.